Kontra manö miföna ya. Ato, ato. Iya, bisa. Buruan pertama. Mantap. Perang. Pak Kades. Pak Kades. Ah, sewa mo da'ö do. Oke, oke. Selamat pagi semua teman-teman, para sahabat-sahabat. Di sini bersama channel Oni Video akan mengajak teman-teman semua untuk menuju lokasi Pulau Siite. Pulau Siite ini adalah pulau yang lumayan kecil yang ada di wilayah Kabupaten Nias Barat. Diperkirakan perjalanan dari Pelabuhan Sirombu menuju Pulau Siite sekitar 10 ke 15 menit. Mantap. Teman-teman, sebentar lagi kita akan sampai ke Pulau Siite. Sudah mau dekat. Dan teman-teman kita juga sebanyak lima orang telah menunggu karena trip pertama tadi mereka berangkatnya. Semoga buruan-buruan di sana masih menetap pada tempatnya, tidak pindah dari lokasi. Ya, teman-teman, kawan-kawan pemburu hama Kabupaten Nias Barat telah siap, peralatan, kelengkapan telah lengkap. Senapan juga telah siap siaga. Dan yang di belakang juga penembak jitu terhadap hama bisa menembus 50 ke 100 meter, sasaran langsung tumbang. Ikuti terus video ini, jangan dilewatkan. Nah, akhirnya kita sampai juga di pelabuhan Pulau Siite. jangkarnya supaya perahu tidak pergi ke mana-mana. Kita sampai, teman-teman. Dan itu kawan-kawan sudah lama menunggu. Seragamnya yang sangat oke, luar biasa. Pasti burung-burung target kita ini dapat terkelabui dengan seragam ini. Hah? Ini adalah salah seorang pemburu hama senior yang ada di Nias Barat ini. Luar biasa sekali. Ayo kali. Ini semua bediler dari Kabupaten Nias Barat, Sumatera Utara. Lokasi Siite, paling barat di Indonesia. Jadi sekarang kita mau berburu bögi alias kalok, punai, dan burung. Ayo, mari kita sama-sama. Bergam, bergam. Coba ke peredam. Edöna na ndra'aga So'aya, ma'obini zoguna khöma, ba no ambö fa'abölöma, ba no ambö fa'atuatuama. Ya'ia mualagö khöma si tobali soguna khöma gule-gulema, ya'ia wofo ba dambalua andrö. Da'ö gangandröwama khöu ba ohitö dödöma khöu ba zi ba dödöma. Ya'ahowu. Mulili döi mangandrö ita, kanda ba Razaki. Itu kan. Rezeki. Nah, Heisa. Bagi tim. Very good. Ya. Berpencar. Pasukan satu, pasukan dua. Da'ö. Hadia wofo da'ö? Börö lö hadia ularang na fao ira pa hia pa badi. Iza ya, wanu manuki. Oh, hau besok. No, alö. Tasi di ben barugu ke, dua. Pindah tia. Pindah tia. Ambai. Inu karuku dana ke. Nanti karu. Nakarat. Ini bagi cinta wali. Seperti angin. Bagi itu karat. Ato, ato. Bisa, bisa. Mantap. Eza niko. Dana. Di mat, sebelum ke bagas sudah lu. Baga ni padiaro. Fa'alazane na bele. Apa bangami? Lö. Fahuhuo ho fota. Tenga hatene gu khöma. Ini si mane be, oh, nanti zane linia baga. Lö, tenga fune bo dano mete ni harta sapota. Hadia. Lö, hadia bo fota. Ya, tenga fune. Tenga balan. Tenga. Tenga, tenga. Jumbo khöma da, jumbo. Fofonas. Wati mo fota. Namona. Namona. Eza kata Mandelson. Lö, lö, miso ta. Miso. Lagi fo siang, saya kalau belum perang. Bari mangku itu. Saya lima ku ono mufa. Muri fitu makasuna. Iya. Udah fazao fifu. Udah fazao. Iya, nak aku lima. Lagu burung sana. Mantap tuh. Ah, iya, mantap. Mantap. Biasa rekam pakai apa ya? Biasa rekam pakai apa? Hah? Una be cara langsung dah. Lu. Pai. Hadia? Babi. So na sio mege, aku mati. Itu, itu, itu. Itu kuas sio. Manga, Bang. Lah. Coba kata. Era. Oh, hei. Ya, yuk, ubur. Itu tak, tak, tak. Ubur, ubur. Pegar. Berarti 30 zi lö nisundati. Ah, da'ö ia na. Da'ö, da'ö, da'ö ia. Ih, pai buah lagu nina. Ah. Oke. Hulunia. Buru, buru. Mantap. Oke. Burung u. Fune. Nah. No fafakai esa saja. Tunai. Las beliau ku tahu. Oke. Mantap. La bayo nama ya. Dia no miki. Oh, bini lau rono. Yo so. Oh, bini lau rono miki. No kalau di sabo, no taya di sabo. Bela foto das. Iya. Ya, si bagang buko. Ah. Na famaemendra ngane. Kona hagema. Ada kwa. Oke, mantap. Niha lö zane. Tölu ngawakiania ndra ne. Lö nisondrania. Haniha? Nama, no, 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 döhö ta. Nah, döhö ta. Nah, ya. Berarti mai bunu ta ada tadi, khö kota. La. La. Oke, oke. Uza ragu gi ada tadi oni. La. Ta'ila zane nia hadi manö zahu. Sini, sini ya. Ezi headshot. Tasuhuk. Sai, sai terus balik. Si manö ia da lawan. Loha ke doko. Moloi dah, mana? Sortir ba dato, Happy. Laföfögö jenis masing-masing. Itu buffalo. Ya. Gasa-gasa ba tohareda. Acara na mulai, Pak. Ha, tobadai sambadö. Zi no laböbödö khönia. Iya, ya, dia lah. Oh, wani fana ya. Itu. Lah. Lau fanö ahe. Gama lau fanö ahe. Ha? Lihat saya dulu bara-bara apa. Ya. Lihat kasih gitu sama. Iya, mana? Kami hal le bakos. Pun lale moto kan itu, moto. Ya, lihat, no. Ya, ya, tahu. Sesebi mana, Bu? Satu. Mengerikan. Dua. Itahe tai sarasa. Ke apa, ke pakasa basi sana dulu. Pakasa. Fofa. Fofa ke kuda bagaimana? Oh, iya. Dua badi. Bisa dibarani ya. Di video kedua badi.